major Indian classical dance that originated in the Hindu temples of Odisha, an eastern coastal state of India. It is particularly distinguished from other classical Indian dance forms by the importance it places upon the independent movement of the head, chest, and pelvis, and upon the basic square stance known as chauka that symbolizes Lord Jagannath. Mala Desai, our guru, is a professional Odissi dancer who has performed in India and the USA for over 25 years. Since 1995, she has been conducting classes, workshops, and lecture demonstrations. She creatively choreographs classical and semi-classical dance styles while focusing on educating her students about this classical art form, in hopes to promote, perpetuate, and develop in her students an understanding and appreciation for dance, a universal language. This powerful performance, Basanth Pallavi, is by Neeya Shetty. Tari da jena,
da sa re da ni da ni da ni da ma da ma ga ma ga ri ga ri sa sa re da ni da ni da ni da ma da ma ga ma ga ri ga ri sa sa re da ni da ni da ni da ma da ma sa re da ni da ni da ni da ma da ma Tari da jena, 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 tari da jena